Bono open ya khe ma tang khe bo nuk rok sapai ni rang khe bo ma tang rubber khe bo prai 6-7 quintal, 8 quintal twi no thangnai abo nuk swnam ni hi paiya ma swnam ni hi twimo. Hwnkhe si bai kwrang bai kisa bo rwngya twimo ba. Hwnkhe ang pho wngya hwnkhe puisa khe ba mung khe bo. 80 quintal o le sa lamaya jepho taya ba. 80 onumanik ma samna. Hwnkhe bo amung khe bo bung jeni apa thwipai khe bung sa ski bai masa bai khe juga twimo prai 40-50 hajar twi rok le tongnai nai bini bok ye hiye twi sa twimo. Hwnkhe ang pho, hwnkhe ang khe bo arbusi arbusi akhe juga twimo bo nuk rok painai. Hwnkhe kwma khenai hiye samung rok rubber rok bo kainai hiye juga twimai pho akhe tike bo hisab bo khe twiya jebo twimo ba salo bangnai 70-80 hajar. Ai 80 rok le tongnai na ang pho. Acha. Hwnkhe abo manwi le mungha phano mai rwya, yali pho mai rwya, ri pho mai rwya, document pho pocha tocha hani pa mohano mai rwya ang tha pa khampai thangmo ba. Ti rok, gabla rok, kola rok, pa no mairung rok. Mungha pho mai rwya. Mai pho, hwnkhe mai pho bosta thaibrwi hwnkhe mairung tongphinai quintal thaiha twi wngya khe dealer pho twi kubmo khe suya rung twimo. Tabuk naiya ba. Hwnkhe tabuk nini bo nok khammo jokhon khamha. Tau nang to miya hoha to no to thiyama to jaga kwrwi khana. Kwrwi. Hwnkhe ta okhe bortoman ta okhe nang ba miya horo khe nang twi thilhai ba twi khe twi thilainai nang chonglaija. Jepho koi thiyama khe koi robo ha bo thimaya koi obo rono. Aro swnam nai ha khe swnam bo swnam phi maya khe ba khe aro ai bising thing yo no. Acha. Iya hoha tini hoha. Acha hwnkhe tre keha kau. Tei jora le nang no keha si nangkhukni phailaija ha de para no khuye. Para no khe bo achai no khuye bo phaiya koi mairung rok mungsa bo kwrwi khang tamo mairung rok ri rok hwnkhe ti rok. Sorkar ni torof thai khe phaiya kho de keha bo? Phaiya kho, phaiya kho, keha phaiya kho. Acha. Jodi khe khakchang ha. Bomtwi bisi se wngkha mo namtwi, mtwi panchayat ni under o klai? Lokisora panchayat no. Acha. Hwnkhe khakchang ha, asa.